Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna 27 di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 27 di aprel. E título ta Un Lugá. Hesus ta nos ehèmpel perfekto den tur kos, i ora ta trata di deboshon personal e no ta diferente. Kiko Marko un 35 ta bisa nos tokante Hesus su tempu ku Dios? I e ta bisa, I meinta tempran, ora tabata skur ainda, el a lanta, a sali bai pafó i a bai na un lugá solitario i tabata hasi orashon einan. Aunke esaki ta djis un versíkulo, aki nos por siña asina tantu for di e ehèmpel di Hesus. Hopi promé ku sol a sali, el a sali, apartá su mes for di e koriente di bida diario, pa ta na un lugá solitario i ketu pa e por ta ku su Tata. Bo por imaginá bo e esena Hesus sintá kantu di laman di Galileo òf banda di un seru, hasiendo orashon i komuniká ku su Tata promé ku e mundu rònt di dje a lanta? Ounke e versíkulo aki ta deskribí Hesus su kompromiso ku orashon, Nos ta mira klaramente ku e tabata un prioridat p'e. Sin duda, e tempu aki tabata loke a dun'é forsa pa enfrentá tur loke el a soportá. Si Hesus tabata tin mester di esaki pa kuminsá tur dia, kuantu mas nos mester? Dios ta bisa nos, Buska mi kara, i e ta spera ku nos kontesta lo ta, Bo kara mes mi ke buska, Señor. Salmo 27, 8. Kiko Promé Korintionan 16, 11 ta bisa nos tokante kon nos mester buska su kara? I e ta bisa, Buska Señor i su fortalesa, buska su kara kontinuamente. Bo tin un lugá ku bo por bai tur meinta pa ta ku Dios? Kisas bo por haña un stul banda di un bentana, un lugá ketu pafó òf inkluso e mesa di kushina, kaminda bo por bini tur dia pa sinta na pia di Hesus pa siña for di Palabra di Dios. Sinta na pia di Hesus ta e mihó lugá pa ta. Lukas 10, 39 te ku 42, Formando un kustumber diario di bai sierto lugá pa pasa tempu ku Dios, lo bo tin mas chèns di regresá einan tur dia. No deskurashá ora bo pèrdè un dia aki òf aya, pasobra emergensianan ta surgi i kisas bo no por pasa tempu ku Dios. Pero, purba di no laga muchu dia, siman òf luna pasa sin pasa tempu ku Dios. Kòrda ku tin un relashon duradero ku Dios ta un desishon diario, unu ku bo por kuminsá di nobo awe si bo skohe pa hasié. Durante e siman ku a pasa, kuantu tempu bo a dediká na orashon i lesamentu di Beibel? Kiko bo kontesta ta bisa bo tokante kambionan ku lo bo mester hasi den bo prioridatnan? Amen, amen rumannan. Esaki ta sun djaluna 27 di aprel un lugá. Danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi. Entonces abo tambe ta bay hasi di bo awor. Sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos a stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like en share. I mañana mañana, kei mañana, nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di chun ruman. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor si di despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.